Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Melania Nau dari kelas 2024C dengan NPM 24201079. Baik, di sini saya akan membuat video telenursing tentang batuk efektif. Untuk mengetahuinya, mari kita simak video selanjutnya. Jadi teman-teman, batuk efektif adalah cara batuk yang benar untuk membantu mengeluarkan dahak atau lendir dari saluran pernapasan agar nafas menjadi lebih lega. Tujuan dari batuk efektif yang pertama, membantu mengeluarkan dahak, yang kedua, membuat jalan nafas bersih, yang ketiga, membantu nafas menjadi lebih lega, dan yang terakhir, mencegah sesak nafas dan infeksi paru. Langkah-langkah batuk efektif yang pertama, duduk dengan posisi nyaman. Yang kedua, tarik nafas dalam lewat hidung. Yang ketiga, tahan nafas sebentar. Yang keempat, batuk dengan kuat 2 kali lewat mulut. Dan yang terakhir, ulangi 2-3 kali jika perlu. Jika langkah-langkah telah dilakukan, maka hasil yang diharapkan adalah dahak yang keluar akan berkurang, yang kedua, nafas terasa lebih lega, yang ketiga, tidak sesak, dan yang terakhir, nafas lebih teratur. Sekian video dari saya, terima kasih, bye-bye.